Manggigan tayon, maamuan tayon, anyat parikot ni Joyce iti Benguet Province nga pinauluan iti. Apay, adi mo kanen lakay. Ay, api nga tangamin, lakay, nakusim ka matlaunay. Dati sigod ka di akang kanen na deta, si ka Joyce. Tapos, di namot kayat, kaya lahat-latan nga di nakayaten. Anya nga tanday ta? Mapasilak, makuryosak man. Siguro kas kada kayo, makuryos kayo mat. Akit kasasayatan nga rami din tayo. Hindi nga ro den rugyan. Kaya't dinggan tayon, dati nga pakasaritaan ni Joyce. Sagudahan nga ro ti surat ni Pagayam a Joyce iti Benguet Province. Dear Cousin. Sakbay man ti amin kasinyong kablawang kay man iti naragsak ngal daw yu di tanemer si studio. Kasama tayo nakablawag di padak nga dumdumngeg iti dito nga programam. Ken kablawag di iti dadya Hawaii nga nakatune in ni Tita Paulina Balwalwa Bautista ken ni Mami Madda Yolanda Kalumpit. Happy watching kada kayo. Ilingid naklatan itinagan na Joyce. Dua atawen mi pelaeng agdenden na ken iwaren nga asawak. Awan met ket di iti nakananga parikot nga dimdimteng iti biag mi nga kasawa kasinyong. Ngem iti laeng kalabes, dakkel tinagbaliwan ti asawak. Banag nga pakaalarmaak ta. Siyempre maapektaran akmet. Nasurok at lubulanen ti anak mi ken iwaren. Ngem nang rugi ti panagbalbaliw ti asawak, idi ta masigukak pay laeng kasin. Idi ta nang rugi nga adda tinagbaliwan ti asawak. Nang runa kadagiti makmakan nga taraon. Katapno mas maawatan nyo ti kahit ko asawen, kahit maamuan nyo no anya nga talaga ti parikot ko. Kasi man nga rugyak ti amin, ket irugik man, edi sikog ko pay laeng ti baby mi. Ada kagayam dito likod ti balay lakay. Wen bakit? Ni, agmulmula ka mat itinatang. Wen, naduma-duma nga klaset natin. Nang runa kadagiti, kang runaan nga gatgatangin ta, di palengke. Kat saan ka di nga? Agub-ubra ka iti talon? Iti farm? Wen, bakit nga? Plano kong ti agikat iti farm. Anya? Saan ko na kaya ti garden? Kat saan ka di ka napintas mat ti sapul mo? Wen, ang madajak kayat ti trabaho. Di mo kadi kayat ti panangtrato ken ka ti pakitaltalunan? Saan met? Anya nga rod? Jakla kayat ngamin. Nga daddadaelen dagiti. Dagiti natnateng ngay mulmulam eh. Anya? Ken may isa bakit? Manipod ita. Saan ta nagawat-gatang kadagiti nateng manipod iti palengke. Api ko mga saan? Di ka talaga maawatan, Warren. Saan ko lang na imatangan? Tasya ka mismo. Inaramid ko mat. Pasensya mga kasin, nagpukaw dati connection tayo. Inyakar ko ti sabali nga internet provider. Tabareng no nabinpintas ti connection tayo. Tapos hanggang putol-putol. Okay. Ituloy ti nga rod. Kadagiti madam mga nakatune in. Sabi ko mata makasubli digiti naganan. Dagiti saanin nga dagiti nag-live kunak kumay ti live tayo. Anya ti kahit mo asawin lakay.
Nga saan tan nga gumatang kadagiti nateng manipod iti palengke. Ngamin bakit? Ne mata nga ka mismo. No kasano nga, daddadaelen dagiti mannalon, dagiti mula anateng. Anya? Na dumaduma nga klaset chemical ti maipuspusit-sit kadagiti nateng. Tapno laeng lumang tuda. Kit gagangay laeng taday tangarod ti aramidin dagiti mannalon tapno no nalangto ti mula da nga nateng. Wen, angem dakkel ti pacheck nga dakkel ti epekto na kadagiti tao nga manglakam kadagiti nga taraon. Iso nga agmula ak ti bukod tanga nateng bakit. Nga saan kunto nga paspasuyutan iti na dumaduma nga kemikal. Tapno natural lata. Tapno awan ti malakam ta nga kemikal. Ken maysa. Kang runaan na sikat ti mangliklik kadagiti nga makan. Kadagiti nateng nga ilaklako da iti palengke. Nga agapo kadagiti talon nga agar aramat iti pesticide. Nangruna ket ni. Masikog ka. Ket anyaman nga taraon nga lakamen bakit. Malakamet ti agbalin nga anak ta. Adumat da kiti mula yung nga natenggayam dito likod ti balayaw. Joyce, anak ko. Wen nanang. Imulan ni Warren da kita. Kasta aya. Ket, mayat mo't tapno saan kayo nga gumatgatang kadagiti nateng nga kasapulan nyo. No di ket adan bukod yung nga mula nga mabalin yung nga apiton. Wen nga rod nanang. Ay, wen gayam. Umay kay to ikan itinateng. Ket maalan to ni tatang yaw ti abang na. Ket umay kay to muta ikan saan laeng nanang? Ipadawat yung laengan iti sa bali. No digiti matlaeng natin nga gapo iti talon. Anya? Saan ngamin nga kayat ni Warren nga mangan kami kadigiti natin nga mapaspasuyutan iti pesticide, nanang. Ay, kagagangay laeng mat nga mapasuyutan ti pesticide, dagiti mula nga natnatang. Wen nanang, ang patsyen ka no ni Warren nga, dakil ti epekto na kada kami nga mangan, no ada chemical na. Maluto mat, maugasan mat, dagiti natang anak ka. Nasasayat langin nanang, no saan yun nga ito dito Tandinto man lakayat ni Warren, nga iso ti kanin mi. Alam, makaamu kayo. Kaya't nalaeng nga nasalun at kami nanang, nang runa kanyak kit ni. Adanton ti anak mi. Sa bagay. Nasaya at mutkit diti kapanunutan ni Warren nga asawa manak ko. Bakit may sakit makamenos kay pa sa igatang nyo itinateng. Adan bukod yung anateng nga mula diti likod. Iso nga rod nanang. Sa dino nga rod ti ayan ni Warren. Damag ko ket saan ka numuteng nga mapan iti garden. Wen nanang, nagikatin iti sigod nga trabaho na iti talon. Ngem adabaro nga trabaho na itan. Ay, ket nasaya at sa dinno ti pagtrabahuan na. Agtrabaho iti faktorya nanang. Faktorya nga agar aramid ka digiti chips, digiti chichirya. Faktorya. Alakit no nasaya at lakit di iti trabaho na. Akit mayatak ket igaedyaw ti agtrabaho ti agurnong anak ko. Nagruna ket ni. Addanton anak yo iti asawam. Kitayang bakit? Naimimas metlaeng tinateng no natural. No awan ti anyaman nga chemical nga may paspasuyot. Wen nga rod lakay. Ket natalged ti riknak nga mangpakan ken ka iti natural nga nateng. Tapno na di kasta, healthy tumot ni baby. Kumusta gayam? Kanayon nga nga agkugtar. Ket nasaya ta. Baby. Agan anos ka laeng di taonig ti tiyan ni mami. Into no rumor ka.
Siyakton ti mga sikasukin ka. Excited aklaw na yun bakit? Nga makita ti anak ta. Kat uray mat siyak lakay, excited akmatan. Ay, guwapo siguro. Taumala kanyak. Umala ka datangad ko nam Ay, iwan na. Tagwapo ken napintas kamot. Bakit? Ala, ibusin ta nga ro din, detilinutok nga natin. Ay, lakay. Napanandig iti. Iduldulin ta nga chichirya dito aparador. Ay, awanin bakit? Anya? Kinan mo ka di, no yung padawat mo? Imbeling kon. Imbeling mo? Apay, nadadail ta ka din. Saan pay? Ang imanibo dita bakit? Saan tan nga mangmangan chichirya? Anya? Gapo ka dita masikugak ket saan nga healthy nga kanan dagiti chichirya? Saan lang nga dita bakit? Ngamin, nakita ka mismo no kasano nga aramiden da iti faktorya dagiti chichirya. Iti ay pagtrabahwam. Ti nagpaisuan na bakit nagresign ako ni tay. Ha? Saan ko nga mairusok pa ti agtrabaho diyan nga faktorya. Anya? Kit apay manen lakay. Nagitak no kasanuda nga ipak dagiti chichiryang maluto. Napintas ka agpaiso ti packaging na no kit kitaem no gatangem ka dagiti grocery wenno dita paggatangan. Nadalos. Angin bakit? Agasem ta palaan da dagiti chichirya. Anya? Walis-walisan da, sagad-sagadan da, dita suwelo. Kat ngil-ngilawan pa sagbay nga may packaging. Iso nga nakita ka mismo, no kasanot kinarugit dagiti chichirya, sagbay nga maipak. Sagbay nga mapan ka dagiti pagtagilakwan. Kat nadalos kahit kitain tayo, no kang kanin tayo, di kita chichirya angim. Di tayo amo nga dagayang bakterya na. Iso nga manibo dita, orean niya nga klase ti chichirya bakit? Liklikan ta na kanan. Mangan talata ka dagiti natural na makmakanan kan dagiti nadadalos. Saan ket nga digita chichirya? Nga malaksid nga adda digiti chemical nga ingredients na. Saan pay nga nadalos ti panagaramid, panagluto ken panagipackage da. Anya? Kumusta tinagaplayam nga trabaho, lakay? Kas ni namnamak bakit? Naawat adagos. Anya ngamin itayin na tinagaplayam? Slaughterhouse bakit? Pagpartyan dagiti baka ken baboy. Nalakamad la siguro ti trabaho jay. Tadamot training na. Alakad na sayata. Ken may sa dakkel ti sweldo. Gabot ti duty. Ket rabii ang ganat bigat. Aya. Sana bale. Maruamak tulat nga agpuyat. Tinasisita. Dakkel ti sweldo. Ket alisto ta nga makaornong para iti panaganak mo. Kendap na no. May saganaan ta. Tinaran niya gamasagbayan ti agbalin nga anak ta. Alakit no kabailam laki dila kay. Nasayaat. Ngem no saan mo nga kabailan, gaputa di kaya ti bagim ti agpuyat, alakit ti saan mat nga dakas no isardeng mo ta sumapul kat sa bali nga trabaho. Panagriknak bakit? Kabailak na ito nga trabaho. Nalakalaang mat. Sige. Lakay. Saan ka di nga makitsenda ita? Kwa. Anya ka diti ka sa pulang bakit? Intala gumatang dita storen. Kahit kung amin nga mangan ti
nasabawan nga karnet baka kumalakay. Ngem no awan, oray lauya nga karnet baboy laengen. Anya? Di mo ka di kaya ti ikan bakit? Wenno manok. Ha? Kahit ko nga iti karnet baka kuma. Ngem no awan, oray karnet baboy latan dati kukod na. Ay kwa. Bakit? Di mo ka di kaya nga saan ka nga mangan kadagita nga taraon? Anya? Apay manin lakay. Di mo ibaga nga. Di mo sawan nga pati ti karnet baka kin karnet baboy kit liklikan tapay na kanan. Siga ano kaya't mulat at mangan iti karnet baka uno karnet baboy no siyak bakit? Kas nasaan kun nga mairusok pay nga agsida iti karkarne. No manok siguro kabailak. No ikan kayak. Ngim no karnet baka no karnet baboy. Kas nadyak mairusok. Ngim apay lakay. Apay man nga di mo mairusok ko nam kat sigud mat nga agsidsida ka iti karnet baka ken karnet baboy. Dati nga ron pa nagtrabaho iti slaughterhouse bakit? Ha? Naimatangak a mismo no kasano nga rukruken dagiti partidor, dagiti baka ken baboy. Anya? Gagangay lang nga rukruken da Gagangay lang nga partsinda dagiti baka ken baboy tapno no ti kasta ket agbalin nga taraon tapno mailuto nga agbalin nga si daan. No idi may rusok ko bakit? Saan ko nga makita no kasanuda nga rukruken, no kasanuda nga partsen dagiti baka ken baboy. Ket ano ko man no nakitam? Jak maawatan tiriknak ken bagik bakit? Ngem idi makita tila nga dagiti baka ken baboy kabayatan nga marukruk da nga nga kakaasida nga anya numabalbalin ket jak kahit nga pagsaritaan bakit maasyanak kadagiti taraon maasyanak kadagiti baka ken baboy nga maparparti anya iso nga manibo dita jakon mairusok nga mangan uy agsida iti karne baka wenno baboy no sika bakit ala okay lang angim siya talaga nga jak kayat ti mangan iti karne baka ken karne baboy unay mutan ala sige basta siya manganak agsida akla ta iti karne baka ken karne baboy ala sige bakit okay lang kanya basta jak lakit di basta jak makita nga maparti di kita nga karne okay lang kanya no si kalain ti mangan okay lang kanya talaga ka di nga di mo kayatin agsida iti karne baka ken karne baboy lakay saan bakit mangibaon ka laing iti papan gumatang tano siyak ti papan gumatang iti palengke iti karne amangan no malagip ko laeng dagiti ay na maasyanak laeng ka dagiti karne ay karne ko nakmanit baka ka da baboy nga maparparti ala nga ro din saan lata nga ro din agsidata laengin iti nateng lakay da kayo gayam nanang. Ay, wen, anak ko. Anya, kabulana mo na niya. Wen, nanang. Your oray milaengan ti panagsikal na. Ay na. Kat awan pa iti marikrik na. Awan mo pa'y nanang. Ang segon iti kunati doktor, ti obigay ni. Kadet yung alawas, when no into no umay nga lawas. Ti due date ko. Iso, sakto ka rod. Anya day tananang, nakaawit yung nakakardero. Nagluto kami ni tatang mo iti bulalo. Kat, umay kay padigwan nangrunaking ka. Masapol mo ti agpapigsa tapno no napigsakan to nga mangidek iti apo ka. Tapto alis to nga rumar kat di kan to marigatan anak ko. Anya? Bulalo ko na yun nanang?
Wan, saan ka di nga paborito pa'y dati ni Warren? Idi ananang. Ang saan kami nga agsidsida iti karnet baka ita. Uray karnet baboy. Anya? No siyak mabalin. Okay lang kini Warren nga. Uray siyaklat agsida. Ang mabainak ba't iti asawak? Sang kaibagana nga maasyan ka no kadagiti karnet baka, kadagiti baka ken baboy nga maparparti. Iso nga nagikat iti trabaho na iti slaughterhouse nanang. Anya? Edi kwa. Dagiti natin nga gapo iti talon, wano, dagiti magatgatang iti palengke, ti saan nakayat nga kananan. Iso nga nagmula ka dagiti natin iti likod ti balayaw. Wen nanang. Si Marunaw, di nan kayat ti mangan ka dagiti chichirya. Gaputa, kalpasan nga nagtrabaho ti paktorya iti chichirya. Narugit ko nanak, iso nga di nakayat nga manganin iti chichirya. Wen nga rod nanang. Sa idi nagtrabaho ti slaughterhouse. Kat na imatangan na ti panagparti iti ka baka ken baboy. Di namot ten kaya ti agsida iti baka ken baboy. Uwan nanang. Maasyan ka nung dagiti animal nga maparparti. Anya? Ay, isikalatan ati mangan ka dayto, sayang mo't anak ko, kat nay, baka maluksaw ni tatang mo nga nang luto ka dayta. No isublik ije balay, tay bagak nga diyo kayat. Baka kit ibaga na nga diyo kayat tiluto na. Alayag latang aro din nanang. Taure siyaklatan ti agsida. Okay lang kanumat ken ni Warren. Ang imno isuna, talaga nga jak mapagsidan iti karnet baka wano karnet baboy nanang. Alang aron anak ko. Warren, lakay. Oh, bakit? Di ka di ba naturog? Agsikal-sikal ang artichan ko. Ha? Aganakaksamot din, lakay. Anya? Sige. Sigurado ka? Tawagam ka ron di ubigay ni. Taibagam nga agsiksikal ti chan mo. Ta isaganak lang ti pagluganan ta. Isaganak pwede kiti gamit mo. Di kiti gamit mo nga aganak, bakit? Sige lakay. Amo ti cellphone ko tatawagag ni doktora. Ay na, kasinsin. Nakaanak kagaya man. Wen kasinsin, Beya. Kumusta, mat? Okay lang, mat. Makalawas, sensei po didimpas nga ko ni baby. Ay, tatak lang min nga makapasyar ta itatalain ti day off ko. Sa dinong arte ayan ni baby, kahit ko nga makita. Ada dito ko nagtibalay. Ay, sino di mga aywan? Ket sino pa, ket ni Warren, Ay na. Imbag pa kinilakay mo ata na anos nga agaywan iti anak yo. Ipilit na Ipilit na nga iso ti agaw awir iti anak mi. Sikog ko pala ni baby idi. Sang kaibaganan nga into no kano ipasngay ko ti baby mi. Ket isunto kano ti mga awir. Ay kasta aya. Ay, di kaya min ni. Uy, nadada di salas. Isalsala na tapat paturugan na ni baby. Ay aguri ka. Kaslakin mo tong matnilakay mo, mare. Ay kasinsin. Aywen kasinsin. Kimutong agpaiso ni Warren. Sipod idi sa anin nga agsinsida kadagiti karnet baka ken karnet baboy. Nga puro natang latan ti sinsidain na. Natang agga po, di talikod ti balay mi. Anya? Ay, apay mat. Basta, istorya akto lata madamdaman. Ala, umay kang arutin ta. Umay mo kita ni baby. Agyaman naklaunay lakay,
Ha? Agyaman nagta. Nakaanos ka nga mga awir iti baby ta. Kung nagmat king kayo di bakit? Uri man kit di siyak ti kanayon nga mga iwan king kwa. Madimat ata siyempre agtrabaho ka mat. Kumusta gayam ti trabaho? Mayat mat bakit? Ah, ket saan ka kadi nga mapanog nga mangal alagay ti anak ta? Saan? Ad-adapay nga pumigsak bakit? No ubbaek wenno saksak ruyek ti anak ta. Kasla ad-adda nga pumigpigsaak. Kasano nga rod no tumakki ket sukatam ti diaper na. Ket di mo kahit nga siyak ti mangsukat diaper na. Si kamat latta ka na yun no adda ka dito'y balay. Ket pakaragsakak ano siyak ti mangdalos ti rugit ti anak ta. Sabi ko mata ka na agnanayon nga kasta ti hinaanos mo lakay. Bakit? Amok ken nay matangak ti rigat mo iti ospital. Bayat nga ipaspas nga mo ti anak ta. Kurang pa'y dagiti araramidek iti anak ta. Kumpara iti rigat ken sakripisyo. Saan lang nga idi naganak ka? No digat uri idi sikug mo pala ni baby. Nakitak no kasano nga narigatang ka gaputa kanayon ka nga maululaw idi aginaw ka. Mariknak no kasano tirigat mo nakitak nga marigatang ka nga madagsenang ka gaputa nadagsen ti tiyan mo. Alisto ka nga mapannog idi. Marigatang ka nga agkuti. Iso nga basit laeng daytoy nga araramidek kumpara iti sakripisyom ken rigat nga napasaram. Tapno laeng maipas ngay mo ti nakagwagwapo unay nga anak ta. Bakit? Matatsak la unay ka dagiti bagbagam lakay. Ay nga, arakupin ka man. Arakupin ka mo ta bakit? Nula ko madip, no kumala mabalinin lakay. Ay na. Ha? Anya ti kahit mo sawan? No kumala mabalinin nga aglabing-labing ta agad. Ay na, kaya't ko nga aglabing-labing ta kuma. Matatatsak launay kadagad ibagbagam. Manmanulaing ti kasking kalakay nga nakaanos. Apay maan niya. Kaano ka di nga mabalin kung na ti doktor? Kalpasan ka no ti 3 bulan mabalinan. 3 bulan? Anusak ti aguray bakit? Ada pa lang amin dara na. Sige bakit? Okay lang. Importante. Kat nasalunat kayo nga dua kini baby. Naragsakak unayin. Bakit? Alaag kang kalatang arudin lakay. Patinggalaeng ti agik tamadimit pa'y laang. Okay lang bakit? Nakagasgasa takla unay king kalakay. Nakaananos ka unay. Awanin ti sa pulik king ka nga asawa. Kastamat din, awanin ti sa pulik pa'y king ka nga ama ti anak ta. Ti kinaanos mo. Awanin mo ti sa pulik king ka ti kinaanos mo. Bakit? Kinaanos mo akas asawa kanya king kas ina ti baby ta. Si kamot ti sibsibog ka dagiti mula yung anateng anak ko. Wen nanang, taniwaren, iso na mo ti mga awir iti anak mi. Talaga ka di nga iso na lata. Tunggalad da iso na di tinanang, iso ti mga sikaso ti anak mi. Ura iti panagdalos ti rugit ni baby. Wen ananang, ay nairwaman, ura agkikidaman, kabailan na nga sukatan ti diaper ti anak mi tunggal mapno ti isbo wenno ure no tumakki. Ay, manmano ti lalaki nga kasta. Isungar nga nakagasgasa tak nanang. Taos to ti kunayo. Manmano ti lalaki nga makaanos nga mangsukat ti diaper ti anak da. Nanguruan no atatakki na. Ay, kata bayat anak ko.
Mayat nagasat ka ta nakatumpong ka itinaanos akas ken ni Warren. Wen nga rod nanang, talaga ka di nga. Saanen nga agsidsida iti karne? Saanen nanang? Saan mo tinamang mangan iti chichirya? Saanen nanang? Ken saanen nga agsidsida iti natengag gapo iti palengke wenno iti talon nga mapaspasuyutan iti kemikal? Saanen nanang? Talaga nga nagbalbaliwen ti asawak. Di na kayat akanenan digiti sigud nga kankanen na. Basta digiti amuna nga narugit. Ken digiti ada chemical na. Ay, kata. Ang panagkunam nasalun at matlat ti lakay mo. Nasalun at matlat na nanang napigsamot lat na. So nalaeng ta kimutong. Siguro gapot ta saanin nga agsidsida iti karne unay. Sa lagsida ti karne no karnet manok wenno ikan. Ala, nasaya at healthy lakit di ti asawam, iso ti nasisita anak ko. Kada kayo, awan ba ti problema yaw? Saan kayo ba't ngagap apa? Ambog nga maka-stress, makapa-stress ti adda anak na nang runa numaladaga pay laeng. Saan mo't nanang? Naanos ngamin ni Warren. Iso nga saan kami pulos ngagap apa? Ay kita saya at kasta. Kahit kumusta mo't ti sex life yung around. Madipay mabalin ko mananang angem ni. Nalpas mo ti talo a bulan. Talo bulan ko ita. Ket dinamag ko kiti doktor no mabalinan. Ket anya ti ko na ti doktor ngay. Mabalin ka nun nanang no awan lakid din ti rumwar nga dara. No awan lakid din ti sabali nga rumrumwar nga tubog nga madia. Kahit panagrik na mayaten nanang. Excited kami nga ruden kiniwaran into no rabi eh. Ay, sana ula anak ko. Angam di kay pa agar aramid iti ading ti apukok saan pa'y nanang? Ag-control kami pa'y laang. Nakadigos akong lakay. Oh, mayat sigurado nga nakabangbanglo ka manan bakit? Kanayon mo't nga nabanglo ak lakay. Ay, wen mo't kindi. Ala, dumundin ka. Tagkay datan. Excited ka din lakay. Nabayagan kat. Nga awan tinapasamak ka data. Ay, uwi na bakit? Siyempre, gagangay laang mat nga mailiwaking ka. Uray met siyak lakay. Ang ag-control tapay laang. Tapno saan nga mapasarunwan ni baby. Amangan kat no, marigatang kanton no, duwan ton tiyam awirim nga anak ta. Uwan mo't kidi bakit? Saan ta nga palubos nga, maadaan ta dagos iti may kadwa nga baby. Siguro, into no, makapagnanto ni baby. May hatak lakay. Basta lakid di, no lakid di ta adagasat tata, makaurnong tanto, kaya no kabailan ta lakid di nga maadaan iti may kadwa nga anak. Nasaysaya at matlaing nagsarunuda. Uwan mo't kidi bakit? May kaman dito, itarakupin ka man lakay. Itata, saan lang nga arakupin ti mabalintang aramidan. Saan laangan nga, inagak lakay. Sigurado nga mayaten. Ti doktor mismo tinangibagan lakay. Ken awan matin ti rumrumwar nga anyaman nga likido. Nangruna ti dara. Nadalusen lakay. Ken maysa, talaga nga dinalusak itay. Inahitak pa'y. Mayat bakit? Amok nga paboritom kat amok nga magustuhan nung nakaahit. Wen. May kang araw din lakay ta. Rugyantan. Ni rinyo ba wadak putin? Syakti. Kaya't ko kat syakti. Umuna nga mang romansakin ka. Sanak to romansain lakay. No isiti kaya't mo bakit? Palugudan ka. Bumawi talakay.
Amok nga kaili mo launa yan ti romansak. Wala, bakit? Nang runa da ito eh. Amok ka mailiw kan ti panang amumlatan panang isubok ti hotdog mo. Ala, sige, bakit? Makaamu ka. Asyakmat nga roden, bakit? Sige lakay. Nasyakmat yung ti agdata. Nasikamat yung ti mang romansa kanya. Agkaktitingid mo. Pumababa ka lakay. Wala, bakit? Isarunog ti barukong mo. Dagiti duwa nga mansanas mo. Kat amma-ammalak. Kirab-kirabak dagiti duwa nga pasas mo. Lakay. Pag sinublatak ida nga duwa. Waren, lakay. Nagbayag mo ditan, lakay. Nakabaybayag ka mo dita mansanas. Di ka di pa'y bumababa. Kwa. Anak ko, Kit, nalpas nga rin naman sa akin, bakit? Iso nga, iusok kon. Gari ka. Abay. Nag-unfair ka mo. Anya? Kinan ko tayo takukom, tapos di mo kahit kanin takukwak. Ay na, saanin nga naskin day ta. Naganganas dito eh. Dito iti ka, important dyan. Kat amok nga dito ka nga agima sa permi. Uray pa'y amumat nga sigod nga kahit kuno bumatok kayo iti nagbaitan dagiti lupok. Kat dati mat nga kayat mo. Naasim ka mat, idi nga mangmangan iti tilapyak. Ay kwa. Anya. Naanang amin. Anya, awan mo ti angot na Nadalos mo ti kunak. Nag-unfair ka mo, tapi di mo kayat. Abay, deta ka Api iso ka dilaing ti pagganasan, bakit? Naganganas ano yusok kon? Tapos nagbaybay sa dagiti bagitan. Unfair ka mo, nakabaybay kong akin nan deta kukwam. Tapos di mo kahit ka nan deti kukwak. Ay na. Danto gundaway na ng sangit ha. Nag-unfair ka nga talaga. Makayus-usukin ak arudan. Kat dandaniak aglipasin ni. Excited ak launa yun, bakit? Amangan kat no bumatok ak dito nagbaitan dagiti lupom. Amangan no saan ko to nga maiyusok pa eh. Amangan no aglipasak. Alang arudan. Sige nga arudan. Sige nga arudan, bakit? Kumusta ka, Sinsin? Ay na. Dakkel ti baby yun ha. 5 bulan nan. Kat, kumusta mat? Nasayahat mat. Nasalon at mat ni baby kaasin apo Diyos. Blooming na blooming ka amare. Ay kasinsin. Sigurado ak. Nga, iagawa yung manin kini Warren. Hindi magbagam si kakasinsin beya. Kat, 5 bulanan. Kat, siyempre, naganakak mo't idi.
O adamat anak kon, adamat padas kon, iso nga amok, nga kalapasan laeng ti duwawin no talo a bulan, mabalin manen. Ay na, no ti ibagbagam, ket mabalin mi manen nga pasarunuan ni baby, ay ket saan? Aday yung mapasamag teta. Narigat ti biyag. Siguro into no makapag naisunan, mabalinton. Haan, nga day tati kunkunak. Anya nga rod, ti ibagbaga kasinsin. Akit, sigurado nga, manso kay manin akin, kinilakay mo. Anya nga manso. Kadamom lata na. Kanayon manin ati kwayo. Tamabalin manin. Kit gagangay lang at agasawa kami mo. Si kamot kasinsin beya. Ay! Kumusta mat? Siyempre, di ba? Nabayag nga di kinagkwa. Tapos, kaslati agdadamo ka man. Kas jay, tirik na. Tanapadasak taitan. Oh, api nga nagsennaay ka kasinsin, Joyce. Saan mo nga ibaga nga? Ada problema yung ni kini Warren? Awan. Kit api nga nagsennaay ka ti ibaga ka kanayon kayo. Saan ka di nga masansan nga? Ada mapasama ka ta kayo? Aman mat. Masansan. Halos sa rin nabiimat. Ang imapi nga agsennaay ka kin api nga kaslasaan ka nga naragsak nga mangibaga. Diyak maawatan. Kasla nagbaliw ti asawa kon. Anya ti kahit mo asawan? Basta. Nagbaliw ta ado digiti saan na kahit nga kanan. Kat idi ba masikug ka kasta isunan? Nga di na kayat ti mangan iti karnet baka ken baboy. Ta nagubra iti slaughterhouse. Wen, kan di na kayat mangan ti chichiryan gabuta nagubra iti factory at chichirya. Wen, ken saan na kayatin na agsida ka digiti magatgata nga natin manipod iti palengke gabuta nagtrabaho iti kwat garden wenno talon. Wen, ket idi mat pala nga nagbaliw ti asawa mapi nga kasla big deal pelaking ka. Adapay nga ruti may nga banag nga di na kahit nga kananan kasinsin. Anya? Adamanan? Wen, anya? Detoy. Anya? Deta kepyas mo, di na kaya takanin? Shhh, di ka makatagari. Apay mat nga di na kayatin. Gapo ka dita. Ditat nagroran ni baby yo. Iso nga di na kayat nga kanenen. Maariyak ka din, gasta. Diyak nga ron mo, di na matibaga. Madam, ay, mabainak mat nga mang saludsod king kuana. No api nga, liklikan na mo ten akanan. Deti sigod nga kargat na kankanan na kanayon. Inangot mo, baka met nung adamadi nga angot na. Baka adda kas dyan amin no kalpasan nga agpas ngay, adda deti maibati nga angot nga di maikat. Awan mat, nabang lumat. Kat api nga tangarod nga di kahit nga kanan ni Warren, data kepyas mo kasinsin. Diya karod amo. Kadamagan kang kuana agasawa kay mat. Awan dapat tilimod kada kayo. Dapat among amin nga, mapaspasama ken amin nga marikrik na ti asawa. Kas lalakababain man nga damagan king kuana no api nga di na kahit nga kananan dito kepyas ko. Idinto nga paborito na mat data. I mean, magusgustuhan na nga kankanan. Kadamagam akasinsin. Naskan nga damagam mismo, kiniwaran nga asawam. Agsarita taman lakay. Nasisita ti pagsaritaan ta, napatig unay. Tadyak kayat nga dito ti anya. Dito ti tagbalin nga rason tapno no, madadahil ti napintas nga langin-langin tang agasawa. Adda ka di basol ko. Adda ka di na aramidak king ka. Bakit? Adda ti nagdakkel nga nagbaliwam, nga saan ko nga kayat lakay. Nga itala nga may turid ko nga ibagaking ka. Anya ka di tayo, Jai? Inaw-awat ka idilakay, nagbaliw ka, nga di mo kayatin ti mangan iti karnet baka ken karnet baboy, tamaawatak nga rod. Tamaasyan ka ako nam, kadigiti maparparti nga,
Nga tara ka nababoy mo ng baka. Oh, kin maawatan ka idi saan mon kayat nga mangmanganta iti chichirya ta ibagam nga narugit ti panagaramid da. Oh, ken uri ka digiti natin nga nakitkitam na imatangam ti panang pasuyot da iti na dumadumang nga chemical. Iso nga di mo kayatin di agsida ka digiti magadgatang iti palengke nga gapot talon. Oh, maawatan mo't gayang bakit? Anya nga ti problema. Nga madati sa bali nga makan nga ni apay nga sorry. Nabigla ak lang. Anya. Adda nga ti sigud nga kan kanem nga di mo kay akanen kat kagurak la unay. Anya day jay. Saan ka man nga gindidi? Amok nga amom ti toktokoyek. Waren. Amok nga amom ti ibagbagak. Damagik man king ka. Api nga nagbaliw kan. Api nga di mo kahit nga kanen dati amom latang. Apay. Saan ba tadakas no? Saan ko akanan? Saan ka di? Ngun angam, siyempre, maburiburan ti panunot ko. Panpanunutek pa nga, amangan no mabangsitan ka. Kung ang maangot ko mo, ang angutek mo, kat saan ba't nga nabangsit? Saan ba't nga grabe ti nagbaliwan na kalpasan ngayong pasngay ko ti anak ta? Uri idi masikugak kat kang kanumat. Uri no agbusbusingar idin, kinan mo matlat ta. Ha? Iso nga, agsidaawak. Makuryusak no anyang gagapo. Anya trason no api nga di mo kahit akanin. Saan mo ibaga nga, saan mo nga inranta? Taamok nga likliklikam nga di kanan. Tauri no iduron kung taulon po mababatap no kanamlaang. Lumablaban ka. Ha? Anya? Agpatingga ka lang di barokong ko. Tunukon, rabawan na kon. Wano saan? Parabawin na kon. Joyce, bakit? Saan ko mga big deal dito nga kadatang agasawa? Kat naragsak na madlata, rin no saan ko akang kanadat. Nga maapay! Ibagam kanya tirason no apay, tapno amok, tapno malawlawagan, ti panunot ko, waren. Ni, saan ka kung mga agpungto ta bakit? Kat pagpungpungto, tinag ba tita? Kita, pagapaan ta pa yan, dito nga banag. Ta siyempre, amok ka ilimlimid mo, tirason. Amok ka, di mo kahit kay baga kanyag, ta apay. Apay! Apay, waren! Apay nga di mo kahit akanin! Ibaga mo nagat or-orahin dagiti viewers ni Yung. Maariyak ka kadi nga po, nakitam kadi nga dara-dara, nakitam kadi nga hindi naganaka, hindi nagpasngayak, isot nagruwara ni baby, nakitam? Saan ko nakita? Saan ko nga kinita idi? Saan nga day tatrasun na? Anya nga road, anya, ibagam kanyak, tapno maawatak, tapno natalgad tiriknak, tapno maawatak, tapno saan nakagpanunot, iti sa bali, waren. Ibagak tipod nung saan ka ko mga makaungot kanyak. Oh, ibagam kanyak, at nga makaungot, takno di mo ibaga. At nga maluksawag no di mo ibaga, tipod no kanyak, waren. Api nga di mo kahit akanin daytoy. Apay! Nagatod gumaw-gawa mga hindi ko ka di baganda. Sika, likliklikam. Susto na nga Ruden. Ibagak tipod nun. Ibaga akong tapnog talakan. Ibaga mo tapnog no. Tapnog agtal mo tindig iti viewers ni Yung. Oh. Sige, ibaga akong. Anya? Diyak mo ta. Kasla saan kumuntin nga mairusok, bakit? Anya? Anya nga gapo, lakay. Api nga di mo kahit akanin lakay. Api nga di mairusok ako nam. Sipo didi. Inaw-aware ko ni baby. Anya? Apay ko tunggal nga min sukatak ti diaper na ni baby. Oh.
nagwaras di titakina. Anya? Saan laing ba't nga DJ? DJ, karat una di pagroran titakina ti ayan titakki. No di kat agwaras. Di ka maawatan. Di ka maawatan. Malagip mo nusuksok atak ti diaper ni baby. Manipod dito babain ti bukot na. Aging gadyan ti putotoy na. Uri di pusig na. Takki-takki. Kat? Sumelsel ka di kiti. Sirok ti itlog ni baby. Kat? Anit pa kinaigan ng rod, deta panangan mo ti, deta di mo kahit akanan deti kukakon. Kat, hindi na minsan ba't nga aldaw. Malagi mo, hindi napanak pimasyar ka da paring nato. Gaputa, naganak mo ti bakit na, babae ti anak da. Kit apay. Nakitak mo ni paring nato nga nagsukat iti diaper ni baby na. Kat, takki-takimot. Kat! Sa bali nung babae ti baby. Anya? Nawaras mo't kay di takki ni baby da. Ti baby da nga babae. Manipod iti babat bukot aging kadto yun ti pusag. Kat! Ang ti amo ni paring nato hindi ko agad nadalusan na aminin. Ha? Diyak maawatan. Gure ka ngamin natin istorya. Excited ka launan. Nakitak no kasano nga dinalasan ni paring nato. Dete rugit ti baby na nga babae. Kat uri siyak mo. Ti amok agad nadalusan na ikat amin nga takit ni baby. Ang hindi nakita ni bakit na idi suutan na kuman iti diaper nga baro. Pinigilan na. Taapay. Takuna na nga. Saan pa nga nadalos ka na sayaat? Ha? Iso ngayon pakita ni bakit ni nato. No kasano ti gusto nga pa nagdalos ti rugit ti baby nga babae. Ha? Kit nakita ka mismo bakit? Di bakit ni nato? Nangala ti wipes. Kit impakita na kada kami. Nga adapay na batbati nga rugit ni baby. Kadimit ko na yung nga nakita yung awanin. Adda bakit? Naipit yan ti nagpisyan ni baby. Iso nga din pinunasan ni bakit ni nato. Pulagid na dyan ti nagpisyan di kuka ni baby. Ay nanakadadugayam ti nabati. Anya? Anya ti kahit mo sawan? Kahit nasawan? Di nagpisyan di kuko ti babae. Pagpunduan mo ti rugit, idi ubing kayo. Ha? Nagpunpunduan ti takki. Anya? Saan ka di? Alauri no, ingkad to, kitaan. Kitaan to di baby da nato. Kitaan to no, sukatan da ti diaper na. Ado ti agbati nga takki diyan ti nagpisyan di mabagbagi na. Anya ko ma? Kita sawan. Di dildil patak hindi ka kanak hindi ka pagpunduan gayam ti takki mi di baby. Anya? O palalam ka sa anak mo ti na baby. Uray pa ya. Panunutik pa lang bagat. Mar-arya ka, jak may rusok. Anya? Katabayan ka pa naman day giant. Ala, sige. Ibagakla. Sige. Ibagatalatan nga pudno. Na hindi ubingak. Nagpundo mo titakik dyan ta nagpisyan di kukwag. Ay, my God. Waren, nabayag day giant. Sa anak po din agday diaper. Huh? Unang no. Ungapag sa akong dilpatan kan malagip ko. Anya? Palalam mo arin tila na agbagtit kansan. No, di kita
taraon nga di mo kahit akanin nga puta maari ka di mairusok maawatan ka ngam no daytoy palala magbagtit kansan mauyong kansan sigaman mo bakit sakti ka na yun nga daldalos ti lampin ayun no diaper ni baby kat lalaki mo ta baby ta uri pa'y abakit ultimo dya pusig na kat sumrik pa'y nyan tulakit din ta nagpisyan no ng babae niya palala magsamo kaya nga ka na di saan di ka pilipilitin jak tumat kang kanang nardeta kukwa man anya amok nga maluksaw ti asawak iditad saan kumute na kanen deti kukwa na ta tapno fair kung naka di na kayat nga kanen deti kukwak taga puta idi ka no baby akit di takanot nagpunduan dagiti takki no nakadaya perang idi kat apahay deta kukwa na pagsiisbuan na di na kayat akit di saan tiket artenan nakabaybega pa na wene namin adu nga apay baby akpela ko mata agpundo pela takik di jay di saan ori mangki di saan kami nga kakanaig masurunak king kwa na salamat lang nakadaldalos nadadael nga agpaiso ti langen mi nga agasawa kasin yung gabo ka dayjay nga banag dayjay lang nga banag agasam ti panagpanpanunot ti asawa nabayag nga panawin dayjayen api nga ti ladda uri deta ti saan ko lang nga panunutin ti anak niya kat awan na talaga apay kisuna kaariyak nakit din kat asawa na. Ada ka di sakit ti asawa kasin yung ada ka di tikastoy nga makunkuna nga galad wenno kasasaad nga dati no adalaeng makita na nga banag nga saan na nga mairusok ket agbaliw. Alakit maawatak dingiti karne, maawatak dingiti nating di na kayat dati mapasuyutan iti chemical. Maawatak dati nagbaliw ti regnana ta dinan mairusok ti mangan iti chichirya ta nakita na mismo nga narugit ti panagaramid da maawatak ang MDJ ay saan ay na Diyos ko aya jak pulos maawatan kasin iso nga nagtakli na ti programam kasin nagpabalakadak man nasayaat ka di dati nga araramidin ti asawat nasayaat ka di ay na Diyos ko aya orek la mahay bladak ti kastoy. Gasam ni, inananusak nga dinaldalusan, pinagpabanglo, inaahitan. Tanam na may kakanin na ta. Sigud mat kararamidin na. Balakadan dakman kasi no anyat aramidin tapno no. Saan nga maminpinsan nga mama madadael ti kinapintas ti langen-langen mi nga agasawa. Tap nagsubli ti sigod nga kinadungumi ti tunggal maysa. Ti kinagpaiswan na kasi yung isupay laeng daytoy ti damo nga nagapaan mi. Ti seryoso ti nadagsen na ti nakaro nga apa. Adaman dito saan nga pagkinawatan iti naglabas, ngem simple lang nga banag. Ngem daytoy ti kakakaruan. Ket madanaganak amangan no daytoy ti mangitunda ti saan nga napintas nga langen-langen mi nga posibleng to nga pakarakrakan ti binokel mi nga naragsak a pamilya. Kasi nyong adda ka di kasto nga talaga nga tao nga no kasla matroma adda dati dinanton kayat nga lakamon di na kayat nga ramiden kasla dinanto mairusok dinanto kayat akanan o dinanto kayat nga lakamon. Iyon akong dagyaman kadagiti makaitid ti balakad nga bareng makaitid kanyak ti talgid ti rikna ken nalawaga pa nagpanpanunot. Kaya dagyaman akmat ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang tidbiag dito nga surat ko.
Asapay ko magad nakaibatit nakaibatit adal. Kadagiti nagpisyan anan dila dapat nga graga. Sabi ko magad nakaibatit adal. Kadagiti padak nga dimngeg kinagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuy masurun unay kinilakay ko gabot adinan kayat nga kanen apagayam mo Joyce iti Benguet Province.